Sok bisiak lah raso kadangaran, imbau lah raso kalampauan, kaladonyo bana karano lah manitah, silang bapangka, karajo bapokok, kapado kito si alek jamo. Iyo. Di sinan namonyo sipaik gayuang mandai sambuik, sipaik kato mandai jawab. Tantangan gayuang ka manyambuik, limbago kato ka manjawab. Ah, nak pancarian Datuak sinan, nah. Iyo, lah sampai Datuak. Bilang alah tu, ah. Kapado Datuak jo lah. Ruponyo sapanjang panitahan Angku Datuak cako nan taunjuak kapado ambo nyato tabalak di ukuran lah tabayang barih jo balabeh bana baandai kato bida. Dek curiang barih dahulu, dek pusako cupak jo gantang, dek alua niniak nan jo mamak, ambo akan manibokan parsambahan jo sambah sapatah bagi Datuak. Artinyo, parsambahan nan ka ambo tibokan kabake Angku Datuak, lamonyo lah dipanitahan bana dek Datuak sinan cako kalaluannyo lah manitah silang nan bapangka jo malah karajo nan bapokok kapado kito si alek jamo tu namonyo. Baa nan kini kok sipaik gayuang tantu mangandaki sambuik, limbago kato mangandaki jawab. Satantang di gayuang ka manyambuik, alua di kato ka manjawab, ko dima ka tabiknyo nan bak padi, aluranyo tumbuah nan bak bijo, nak bapancarian nan barisiko, kan bana baitu tu, ah? Bana baitu tu, ah. Sapanjang panitahan Angku Datuak tu di dalam barih jo balabeh dikanduang adat di pusako, sungguah pun di dalam jokok di ambo nan kini. Dilayangkan pandang ka nan jauah, ditukiakan pandang ka nan ampia, dijilek jo kanan, namonyo di adapan ado niniak jo mamak sarato jo angku jo pangulu bila maulana baitu angku. Baa nan kini, insya Allah, dibawo kato baliau duduak, kato bakat mananti Datuak sakutiko. Baleh, Ngku. Aku bitu, Ngku. Lah datang panitahan dari silang pangka karajo pokok kapado kito si alek jamo mah. Gayuang tantu lo masambuik, kato lo manjawab. Baa nan kini ruponyo satantang di gayuang ka manyambuik, di kato ka manjawab, gayuang sapangka, kato sapangka. Ako di angku tumbuahnyo baanyo, ka iko bana tibo, Ngku. Banyak tu. Iyolah. Sapanjang bana nan ka tangah siko, kok bunyi lah samo danganyo tu, kapalo samo caliak, cuma nyo deh bagi kami nan ka jawab nyo tu. Iyo. Ah, kok jawab jo baleh, satumpu bagi kami dari, walaupun caliak. Iyo. Ah, kok manyarah handak ka banda ati, pitaruah handak ka bunyian, pas handak basarahan ka nyo Datuak jawab, buliah-buliah. Iyo, lah sampai dek angku, ah. Lah, iyo tu. Iyo, ruponyo dek angku tu kini namonyo kini tantang di gayuang ka manyambuik, aluran di kato ka manjawab lah namonyo, eh. Iyo. Artinyo kini di basarahkan bulek-bulek kapado kami nan samo di siko kan baitu kiro-kiro, ah. Bana, iyo tu. Dak ambo tu kini kok senteng babilai kurang batukuak, insya Allah dipalalu tu angku, ah. Lalu lah nyo tu. Amanyo angku baliau Datuak Pamakayo. Iyo, insya Allah tu. Di jalan ko. Insya Allah. Sungguah pun angku Datuak sorang nan disambah sarapek-rapeknyo, saisi rumah gadang angku ko indak tabilang jo taratok, hanyo pambilang ka patok sambah. Sambah saurantun, sambah balirik, sambah jo malah, niniak jo mamak, dari pangka lalu ka ujuang, dari tangah lalu ka tapi, tapi ambo manibokan parsambahan, sambah ka Datuak Babudokan. Adapun parsambahan nan ka ambo tibokan kabake Angku Datuak tadi tantang panitahan Angku Datuak, iyo nan ambo anduak sapatah kato, tarago duduak baiyo tagak mamolah, tantu iyolah nak mancari bulek nan sagiliang pipiah nan salayang. Lah dapek bulek nan sagiliang pipiah nan salayang, tantang di gayuang ka manyambuik, aluran di kato ka manjawab, iyolah. Cupak sawajah iko kini lah namonyo dek karano ka bukik tapatan kabuik, ka lurah timunan sasai, dek karano di Angku Datuak katimunan sambah matonyo kini. Satantang di gayuang ka manyambuik, aluran di kato ka manjawab, ayo dek Datuak bana tumbuah mata elok, sambah kumbali tu. Lah sampai dek Datuak. Bilanglah tu. Kapado Datuak, lah. Minta. Tantangan tambah titahnyo, ketek diam bagadang, randah ranjang tinggi, aratinyo maaf pintak, kabanarannyo tibo ka Datuak. Iyo, minta tu. Pulo manjadi buah kabanaran dek Datuak sinan tu cako. Lah dicari kato nan sabuah rundiang saiyo, lah dapek kato nan sabuah rundiang saiyo, tantangan gayuang nan ka manyambuik, limbago kato ka manjawab. Iyo. Ado Datuak kini iyo, karano siriah ko lai bagagang, pinang ko lai batampuak, pulang siriah ka gagang, pinang ka tampuak, samo di dalam itu kini. Kami, kayo bana baitu tu, ah. Bana baitu tu, ah. Kapado Datuak, yo lah. Minta lah. Sapanjang panitahan Datuak tu, namo dalam barih jo balabeh, di lingkuang adat di pusako. Tantangan gayuang ka manyambuik, limbago kato ka manjawab, iyo tatumpah ka badan diri ambo. Iyo. Ado sinan namonyo. Sabalun gayuang urang ka disambuik, sabalun kato urang ka dijawab, iyo takaji malang nan mujuanyo. Bana tu. Jikok malangnyo bak nan ngadah matoari, bak maelo arua tontang, bak napiak mato padang, kaluanyo tasabuik di nan bukan. Iyo. Jikok mujuanyo bak pasang suok muaro, bak mangayuah biduak ilia, kaluanyo tasabuik di nan bana. Bana. Jikok tasabuik di nan bukan, ambo nak pituah lah tu, ah. Iyo, lah sampai dah, Datuak. Di jalan tu, Datuak. Di awal kalam nan sapatah duduak di tukang baulukih, balangkah gayuang babalabek, samparono juo kato Angku Datuak dahulu cako, baistinah kato kamudian, aratinyo maaf dipintak, lai jo bana Datuak manjalang. Ruponyo nan jadi buah bana pulo di Angku Datuak si nan cako lah namonyo, tatakalau gayuang ka disambuik tantu bakaji malang di mujuanyo. Banyak kok mujuanyo, iyolah bak pasang masuak muaro, lah bak mangayuah bidiak ka ilia, lah bak maimbau urang ka datang, kalaluannyo lai tasabuik di nan bana. Banyak kok malangnyo, lah bak manadang lauik lapuah, bak manantang matoari, bak maelo aua dari ujuangnyo, kalaluannyo tasabuik di nan bukan. Banyak kok tasabuik di nan bukan, ambo pikirikan baa dikolahkan bana bitu tu. Sapanjang panitahan Angku Datuak tu di dalam barih jo balabeh, dikanduang adat jo pusako, sungguah tu di dalam jokok dek ambo nan tu kini. Asa di gayuang ka disambuik, limbago kato lai ka jawab, lah namo Angku Datuak kito ibaratkan sajo tuak bataluak tairek ka banda, kota udang surangkak kanai, sakurang-kurangnyo batu pado ubua. Kok tatangguak di udang kito tuak samo manggulai, malah kito tatangguak di batu samo tabarek, malah kito kok barek samo kito pikua, ringan samo dijinjiang. Insya Allah singkang dibilai kurang ditukuak, walau gayuang basambuik kato dijawab dek Angku Datuak. Sambah kumbali tuak. Sampai dari tuak. Bilanglah tuak. Pado Datuak, yo lah. Panitah lah. Tantangan sambah pitahnyo, ketek diamba gadang, randah nan tinggi, aratinyo maaf mintak, kebanarannyo tibo ka. Iyo, mintak tuak. Apo pulo nan jadi buah kebenaran dari Datuak sinan tu cako. Asa di gayuang ka basambuik, asa di kato ka bajawab, kito ibaratkan bak tangguak tairek ka banda. Pandak udang tarangkak kanai, sakurang-kurangnyo batu tabawa juo. Tatangguak di udang, samo kito gulai, tatangguak di batu, samo kito kabaratan, tatangguak di katiangkak, samo dilapehkan. Walau gayuang basambuik, kato bajawab, kayo bana bitu tu. Iyo, bana bitu tu. Tapi pado Datuak ayo lah. Manitah tu. Sapanjang panitahan Datuak tu lah namo dalam, dalam barih jo balabeh, di lingkuang adat jo pusako, tatapi sungguah pun dalam di kok dalam tu kini. Asal duduak ka paluak, asal tagak ka babimbiang, insya Allah gayuang urang disambuik, kato dijawab, kok nan tibo tu ah. Insya Allah duduak di paluak, tagak babimbiang, Pak. Insya Allah.